Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki ini en taki fu wrokomandei taki a e preisi den wrokoman fu a fasi fa den e du den wroko. A taki den wan di e wroko tranga fu den moni abi wan prenspari presi na ini a ekonomia fu Sranan, fu namku efu un luku fa a ekonomia fu wi de now ya so. Wan dei fosi wrokomandei, dan Granlanti seni kari den wrokomanbontu fu kon sidon na tafra. Den wrokomanbontu agri nanga a kari disi. Tapu talmenti ben de taki abra fa fu sreka sani go doro te go miti na ten di Granlanti nanga wrokomanbontu o go sidon a tafra baka yuli den kondee. UNDP tapu nanga prisiri a proyekti di den e kari GCCA Plus, Support for Climate Change Adaptation in Suriname fase 2. A proyekti disi na wan proyekti di e wroko makandra nanga Europese Unie nanga UNDP. Disi abi fu du nanga a tyentyi fu a klimaat, a weer so bun. So den e poti ai moro furu a tapu watra nanga den sistema di de na ini busi nanga den sortu sani dati fu kibri den kontrari climate change. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.